Nyanya Mamake. Met, kan gua udah ngasih tahu, Met. Itu duit punyanya Mamake, kenapa lu pakai juga? Alhamdulillah ya, warung emak pembelinya udah banyak, makin laku. Iya, Mak. Ini Beli lemper, Pok. Zalikal Iya, ambil aja sendiri kuenya. Nih, kopinya. Hudal Makasih ya, Pok. Oh, iya. muttaqin. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa Makasih ya, Po. Iya, Po. Makasih ya. yuqimuna sholat Nih, tuan, Po. Beli gula. Oh iya, bentar. wa yuqimuna sholata wa Makasih ya. mimma razaqnahum Alhamdulillah ya, Pan, ya. Warung emak laku. yunfiqun. Emak bisa deh bayar cicilan panci. Alhamdulillah, Mak. Wallazina yu'minuna bima Rumahnya Sintong makin kelihatan indah aja ya. unzila ilaika wa ma unzila min Masya Allah. qablik Kenapa rumah ayah jadi bercahaya begitu wa ya? bil akhirati hum Ada apa, Bang Jerry? No, lu lihat no, rumahnya Sintong. Oh, lihat tuh cahayanya. Ulaika ala Gua pikir hudam cahaya dari min mana? Dari pagi. rabbihim Kagak taunya dari rumah Sintong. wa ulaika Masya humul Allah. Ada apa? Rumah Entong bercahaya. muhtadun. Pak Ustadz, ciri-ciri nih Pak Ustadz, ciri-ciri hati orang yang jahat itu kayak gimana? Kayak lu. Abang baik tahu. Begini, Tong ya. Kita ini bisa aja diri kita nih punya sifat-sifat setan. Nah, makanya kita kudu sering baca Al-Quran. Ya. Kita kudu sering baca surat Al-Baqarah. Insya Allah diri kita, rumah kita akan dilindungi sama Allah. Dari niat-niat orang yang jahat, dari pengaruh setan. Nah, setelah itu, insya Allah juga akan tentram hidup kita, rumah kita jadi aman. Paham semua? Paham. Pak Ustadz, tadi kan Siti ngelewatin rumah Nyentong. Abis itu dari luar tuh kedengeran suara Nyentong lagi ngaji. Pas Entong lagi ngaji, rumah Nyentong tuh jadi bercahaya. Wah, berarti Entong lagi baca surat Al-Baqarah ya, Pak Ustadz? Iya, betul, Tong. Iya, Pak Ustadz. Tadi sih Entong baca surat Al-Baqarah, tapi Entong kagak tahu rumahnya Entong bersinar sendiri. Subhanallah. Bagus tuh Sintong tuh, perlu dicontoh tuh anak tuh ya. Jangan bisanya main aja lo. Ya, kagak usah. Kalau buat gue tuh mau tuh gue. Nih, Bang, nih, Din. Nah, Iya. Tong. Ini mana? Nah, dulu, Bang. Berapa jadinya, Bang? Jadi semuanya 50. 50? Iya. 50. Nggak kurang? Oh. Ya udah deh, Kagak. biarin deh. Bayar aja, Met. Gak Iya, apa-apa. makasih ya. Met. Ngapain lu ngeliatin gue? Iya. Hah, ngiri. Gue beli mainan banyak. Jangan dikasih, Met. Bos, ini kan apa namanya tuh duit punya Mama Ke buat beli beras sama telur. Nanti lu dimarahin Mama Ke. Bos, lagian juga Entong itu anak baik. Kagak bakal dia ngiri. Apalagi ngiri sama orang kaya lo. Ah, demek. Lu diem aja. Tong. Hah, lu lihat kan? Gue beli mainan banyak. Buat ngisi waktu luang gue. Emangnya lo kagak bisa beli mainan kayak gini kan? Cakian deh lo. Makanya jadi orang tuh kagak usah miskin-miskin banget ke. Kerja dong. Gue sih kagak usah kerja. Bapak gue kaya. Cabut. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Tong. Salam. Tong, udah kagak usah dengerin Memet ya. Mendingan kita pulang yuk. Ya udah, Peh. Entong kagak apa-apa kok. Yuk. Yuk. Lah, kok tuh abang-abang pada ngumpul di situ? Bang, ada apaan sih, Bang? Kok pada ngumpul di situ? Gini, Tong. Gue penasaran. Ame rumah lu tuh ada cahaya yang ngelilingin rumah lu. Jangan-jangan ini maksud katanya Pak Ustadz nih. Kalau rumah yang di dalamnya dibacain surat Al-Baqarah, kagak bakalan dimasukin setan. Berarti rumah Nyentong dipagerin surat Al-Baqarah dong. Waduh, kalau begitu gue juga mau. Gue bakal magerin rumah gue pakai surat Al-Baqarah biar dia bercahaya. Iya Bang Dewi. Iya, Bang. Gue juga pengen biar rumah kita kinclong. Emet, ha? Kowe gawe gara-gara. Kue duwe nggo tuku beras, ha? Beras kue nggo seminggu. Kok bisa bisane kowe tuku dolaran, ha? Mama ora bisa mangan. Ora bisa mangan. Otak kowe ora tunggu apa, ha? Kok duit omongan mama kalau kebu yang bapak orang ngirimin duit meneng. Ya deh ampun. Ampun apa? Ya udah ampun. Pokoknya Memet jaluk mangan. Ora ana nang omah, ha? Jaluk duit jajan sekolah ora itu. Mama kan pusing udah jadi anak. Aduh, ampun. Entong! Gara-gara si Entong. Jangan sembarangan ya, ngapain pakai nyentong segala? Demak, ini tuh gara-gara Sintong. Coba kalau gue kagak pamer sama Sintong, gue kagak bakalan makin duit belanjanya Mama Ke. Met, kan gue udah ngasih tahu, Met. Itu duit punyanya Mama Ke, kenapa lu pakai juga? Alhamdulillah ya, warung emak pembelinya udah banyak, makin laku. Iya, Mak. Ini semua kan berkat Allah. Jadi mendingan emak berterima kasih aja sama Allah. Aduh, habis. Aduh. Silau amat. Buset dah. Silau banget. Tong, nih, lo lihat nih. Tuh. Memet, apa-apaan nih main lempar-lempar aja? Udah, Mak, sabar aja. Met, ini kan mainan yang tadi lo beli. Lo pengen kasih kita apa nih? Enak aja. Tong, lu denger ya. Gua beli mainan itu pakai duit belanjaannya Mama Ke gara-gara lu. Ngerti gak? Kok gara-gara? Iya. Aduh, gua gak ngerti deh, Met, jalan pikiran lo. Ah. Ayo cepetan ganti rugi. Pak Ustadz. Tong. Pak Ustadz. Pak Ustadz. Met. Lu tadi bentak-bentak Sintong ngapain? Hah? Lu kira gua nggak denger nih? Kenapa lu? Hah? Kagak, Pak Ustadz, gini. Memet pengen ngasih mainannya ke Sintong. Kesian Sintong. Memet kan anak baik. Hah, iya nggak? Iya, Pak Ustadz kan mainan Tong dikit ya. Iya, dikit. Ya udah, Pak Ustadz. Ayo pulang dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Iya, Pak. Waalaikumsalam. Salam. Salam. 10.000. Baik bilang-bilang, ngaku-ngaku. Dasar gendut. Masya Allah. Tong, Fatime, itu rumah mengkredep banget ya. Cahayanya bagus banget ya. Wah, tumben nih pagi-pagi kesini. Ada apa nih, ha? Begini Pak Sabar, semalam rumahnya kerampokan, barang-barang diambil semua. Pagi-pagi ayah sama bini ayah bengong, melihat rumah udah kosong melompong Pak Sabar. Iya Pak Sabar, padahal laki ayah udah masang kaligrafi surat Al-Baqarah, ayat kursi, masih aja rumah ayah kemalingan Pak Sabar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini mau tahu nih, ini apa benar warga lagi pada demam itu pasang kaligrafi surat Al-Baqarah sama ayat kursi? Bener, tapi masih aja kita kerampokan. Masya Allah, kalau udah waktunya kemalingan sama kerampokan mah udah waktunya udah aja bisa terjadi itu. Ya, yang namanya kaligrafi itu bagus buat dipajang di rumah. Bukan buat sebagai penangkal rampok atau maling. Itu udah melanggar syariat namanya. Gimana sih? Dengerin tuh. Kenapa no? Warga-warga pada ngumpul di rumah Pak Sabar. Kurang ngerti gue. Ya udah, kalau gitu mulai malam ini kita perketat sistem siskamling di kampung kita, ya. Jaga malam. Supaya maling-maling diantisipasi nggak datang lagi ke rumah, ya. Nah, mendingan begitu deh Pak Sabar ya, kita gotong royong mencegah maling masuk kampung kita, ya. Kemalingan. Iya, si gue bisikin. Apa? Gue punya ide bagus buat bisnis kita. Iya. Lu ngapain ngorek-ngorek kuping gue? Kebiasaan nakal banget biasa orang-orang. Yuk. Iya. Ada di tangan gua keiket. Ada.